Y peth cyntaf a wyddau pobl Capel Celyn ar Cwm am y bwriad o foddi eu cartrefi oedd darllen yn y Liverpool Daily Post yn niwedd 1955 am benderfyniad Lerpwl i greu llyn yng Nghwm Tryweryn. Ath Tudur Jones, Dafydd Roberts Caifadog a Minne i gyfarfod o gyngor Lerpwl i brotestio yn erbyn bwriad y ddinas. Pan gyrhaeddwyd adroddiad perthnasol y Pwyllgor Dŵr, neidiodd Tudur a Dafydd Roberts a Finne ar ein traed a dechreuais anerch y cyngor drwy'r gader. Gweiddodd y cadeirydd arnaf i dewi ac i eistedd, ond gyda chymorth fy nai gydymeth, delies ati. Yn union o'n blaen, fel y pwyswn yn erbyn ei hysgwyddau llydan, eisteddai'r cynghorwr Bessie Braddock AS, 20 stôn o fenyw gyda llais yn gweddi i'w mae'n tuoli. Gwnaeth lawn ddefnydd o'i llais y diwrnod hwnnw, ac nid o'i llais yn unig. Bwriau dop ei desg i fyny ac i lawr gyda sŵn fel taran. Dilynodd y cynghorwyr eraill eu hesiampl. Trwy'r twrw, gwthiodd 4 plismon ei ffordd atom, un cario allan i ddistawrwydd cymharol y ddinas.